Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv, nej cov nyob txawv teb chaws mas nej mloog xwb na, kuv tsis hais nej na. Kuv hais support ntawm peb lub teb chaws no xwb. Kuv hais peb lub teb chaws, lub teb chaws Nyab Laj xwb, teb chaws lub teb chaws kuv tsis hais. Kuv xav thov nqua hu rau cov txiv neeb na. Kuv hnov cov laus puav leej yog cov chim hais tias thaum noob qes hluav taus daj es Suav muab tua tuag tus noob tag no cas txog niaj hnub nim no nej ua neeb nej sib hais lus Suav dab tsi? Yog li cas tiag? Ua cas nej chim cov neeg twg, nej chim rau cov neeg twg, nej sib muab cov ntawv cov lus coj los mus hais tag ib sim neej nej tsis tso tseg li? Ua neeb mas nim khav tias txawj neeb kawg neeb siab kawg, lus Hmoob tsis hais li hais lus Suav xwb. Yog nej sib hais tias nej hais lus Suav xwb nej xav li cas? Nej puas paub txaj muag thiab? Tsum tau na. Kuv yog tus yuav los cheem nej, kuv lam cheem saum huab cua seb nej puas ntseeg na. Yog nej tsis tso tseg no ces hnub twg Suav rov qab tua nej, nej txhob quaj. Txhob hais lus Hmoob, hais lus Suav mas na. Thaum twg Suav tua nej mas nej hais lus Suav xwb na, mas nej txhob quaj qw hu Hmoob na. Nej tsis chim rau Suav, nej tsis paub tu siab rau Suav na. Suav muab nej tua tuag tus noob nrees na, nej mam los yug tau peb, peb mam vam tuaj xwb. Nej tseem tsis txawj tu siab rau Suav li los? Nej tseem nquag hais lus Suav luaj los? Kuv mloog nej tham lus, nej tham lus Suav nkaus xwb lauj. Maum kuab, xwb kuab, laus hauv xeeb, yaj yeeb, ntoo maj maum, ntoo dab xia. Neb txhais seb, nej tsis paub cov lus no kiag li lauj. Nej hais lus Suav kiag xwb lauj. Nej ua neeb nej yuav muab npua coj los teeb nram qab rooj, nej tsis hais tias rub tus npua coj los teeb rau nram qab rooj nram ko, kuv yuav nphau sub nphau swv, nphau vij sub vij npog los. Nej tsis hais li lauj. Nej hais tias kom muab tsiaj nog xyooj tswb coj los teem qab rooj ciab no xwb lauj. Nej hais lus dab los? Tsis paub txaj muag li nej cov txiv neeb, ntxias taub hau npua noj na. Kuv kuj txawj neeb thiab os, tiam sis kuv mloog mas nej niag hais lus Suav xwb kuv tsis nyiam ua na. Tso tseg li me, los mus ntseeg nim no Haum Civ Meej na me. Muaj Haum Civ Meej pab nej, nej thiaj tsis txom nyem thiaj tsis muaj tsov rog na. Niaj hnub no cas nej sib tseem coj caij Suav na. Tseg na, thaum nej cov laus qhia peb, lawv npua sam nkuaj, txwm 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 sam nkuaj, txwm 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 sam nkuaj. Nej qhia peb laij teb, twm nce kab vaum, sam kam, sam kam, txwm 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 sam kam, sam kam. Nej hais lus dab tsi mas nej puas paub? Nej cov niag Hmoob laus ko na, nej ua neeb nim no nej ua neeb nej sib hais lus Suav xwb, nej tsis paub txaj muag rau Suav los? Nej cem Suav, nej ntxub Suav cas nej sib hais lus Suav xwb thiab? Nej tseg, nej tsis txawj neeb lawm tsum cia li na. Nej cov neeb koj tsis txog twg na, tsum cia li tso nej cov me nyuam los mus nrog kuv mus ntseeg Haum Civ Meej mus na. Haum Civ Meej lawv coj li cas coj raws lawv mus na, yus nyob teb chaws Nyab Laj no xwb na. Peb Hmoob yeej tsis muaj teb chaws lawm ces ua ib siab nrog luag nyob, luag hais tias mus dab tsi mus dab tsi, luag kom mus teb yuav tau mus teb na, luag kom yus nyob tsev yuav tau nyob tsev na, luag kom yus mus ua qhev yuav tau mus ua qhev na. Mus nug, niaj hnub lub zos twg kuj muaj Nyab Laj nyob na, mus nug Nyab Laj kev cai dab qhuas lawv ua li cas ua li ntawd na, niaj hnub kuv ua lauj. Kuv nrog Nyab Laj lawm, kuv tsis nrog Hmoob lauj. Kuv nrog Nyab Laj lawm, Nyab Laj ua dab tsi ua dab tsi xwb. Muaj plaub kuv tsis hais rau Hmoob, Hmoob mas tu tsis tau, Hmoob quav dev ko na. Hmoob ko mas yus twb yeej tseem muab tshum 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 ib ntsis yus tseem swb thiab Hmoob na. Hmoob tsis ntse, Hmoob ruam, Hmoob lam thab plaub xwb Hmoob a. Tsis muaj cai ib qho cai dab tsi kiag Hmoob a. Hmoob mas lob plaub, Lob plaub thiab lob nrhab cas plaub hau nkaus xwb. Los mus, hnub no los mus los peb mus ntseeg Nyab Laj mus lawm. Nyab Laj coj cas ua li ntawd mus lawm. Kuv mus nug Nyab Laj tas lawm. Nug Nyab Laj tas kuv ua kev cai Nyab Laj xwb. Leej twg hais kuv tsis hnov li lauj. Haum Ci Meej coj li cas ua li ntawd mus lauj, nrog Haum Ci Meej lawv nyob lawm xwb lauj. Ho nej cov nej sij tseem twb theb twb theb, tes qees ntshis tes sau zog lus nkaus rau, tes txhawb nkaus rau seb. Nej cov sij nthe ko na. Nim hais yam tsa yam yeeb tsa yeeb yam laj huam yam yeeb huam yeeb. Nej hais lus tsi? Lus dab kuj tsis yog lus dab, dab tsis hais li lauj. Dab ces lawv hu ua kij no lauj. Kuv nug cov txiv neeb ces cov txiv neeb twb tsis tau paub tus dab no na. Cov txiv neeb tseem yuav kuv qhia thiab na, kuv tseem tau qhia rau cov txiv neeb tias tus dab mas hu li no na, tus neeg hu li no na. Lawv tias, ne, yog Yaj ho, yog Yaj qua, Yaj mas luag hais tib neeg saum no no xwb pab. Mas kuv muab xav lauj no mas nej tseg a. Nej tseg kiag txij hnub tod txhob tuaj ua neeb rau ub rau no lawm. Txaj muag os. Ua neeb, ua neeb tsis hais lus Hmoob. Yog nej hais lus Hmoob mas kuv nyoo nej tias, kuv ntshai nej tias. Lus Hmoob tsis hais ua cas tsis hais lus Cab Tsib? Ua neeb kuv hais lus Cab Tsib kuv. Ua cas tsis hais lus Cab Tsib? Twb nrog Nyab Laj nyob, twb muaj Nyab Laj pab peb, peb thiaj tsis raug kev txom nyem thiab tau zoo txog niaj hnub nim no. Kuv Nyab Laj twb tsis phuv cawm ib qho nyiaj rau kuv na, twb tsis faib nyuj faib twm rau kuv na. Nej es Nyab Laj lawv faib nyuj faib twm rau nej hu na. Nej cov lawv pab tshaj plaws na, kuv ntsia na, nej cov, kuv pluag rau nej kuv twb tsis muaj haus nyiag na. Nej nplua nuj tshaj kuv na, nej muaj daim haus nyiag ko na. Covid-19 no lawv tseem pab nyiaj rau nej na. Ua cas nej ruam luaj li? Nej tsis ntse ib qho kiag li, cas Nyab Laj lawv hlub nej mus cas nej ho tsis los coj kev cai Nyab Laj mus lawm? Coj kev cai Nyab Laj mus los me. Ua neeb kuv hais lus Nyab Laj xwb me. Tsis paub kuv mus nug, mus nug mus kawm. Tej neeb ko kuj yog kawm los na, mus kawm ntawm Nyab Laj lawv, Nyab Laj lawv ua cas ua cas mus lawm. Txhob tias yuav coj yus ib qho yuav khav yus rab ntse txhob hais na, tsis muaj qab hau na. Yog leej twg ntse yuav tsum xuas lus Hmoob xwb kuv thiaj ntshai no na. Yog hais lus Suav xwb na, npua tseg tias npua, tsiam no xyoo tswb, nrov qau tswb. Suav twb muab koj tua tuag tus noob es koj tseem hais tsiam no xyoo tswb. Tshuav koj noob qau nqa dhia thiab dhia tuag pob tais ntsaws nroj tag thiab dhia dhau los teb chaws no thiaj tsis mag Suav tua lawm koj tseem tsiam no xyoo tswb, rub zog los tsiam no xyoo tswb los los teeb nkaus rau qab nram rooj qab lawm rooj ciab. Ruam los, nej npub ntswg los, nej tsis mob siab qhov Suav tua nej los, ua cas nej tseem lus Suav xwb na? Dev tsis dev, rub zog tsiam no xyoo kaw. Dev tsis dev mus tsiam no xyoo kaw. Nej yog dim mem xwb nej tsis yog dab tsi, nej yog dim mem xwb tiag lauj. Ua tsis li na, ua neeb hais lus Hmoob, leej twg kom nej hais lus Suav na? Tsis hais lus Suav kuv hais lus Cab Tsib mas. Laiv kuas lawm vem no, để ở dưới ghế no, để ở dưới ghế. Hais lus Cab Tsib a. Cho ba cái hương với là một con lợn để ở dưới ghế mình ngồi đây. No mas thiaj yog mas. Ua cas nej tsis hais lus nim no Cab Tsib, nej tsis kam hais lus Hmoob cas nej tsis hais lus Cab Tsib, nej hais lus Suav tsi? Nej nyob Suav teb los? Nej nyob teb chaws Suav los? Suav hlub nej los? Cov nyob pem Suav kuv ntshai ua neeb nws hais lus Suav nws hais nws nyob teb chaws Suav ne. Cov nyob tom Nplog mas tod mas kuv tsis hais lawm, txawm lawv kuj hais ib yam los tab kuv tsis hais lawv vim rau lawv nyob los muaj lawv teb lawv chaw. Peb teb chaws no hais lus Nyab Laj mus lawm. Yog nej tseem nrho txoj kev cai qub mas yeej hais lus Nyab Laj mus lawm, ua neeb hais lus Nyab Laj mus lawm, txhob hais lus nim no Suav lawm. Yog tsis hais lus Nyab Laj lawm mas tsis hais lus Suav no mas thiab tsis hais lwm yam lus mas hais lus Hmoob kiag xwb mas kuv thiaj ntshai nej lawm, kuv thiaj nyoo nej lawm, neeb kuv txawj kuv qhia nej lawm. Kuv txawj txawj kuv kuj tsis txawj tab mas lawv kuj txo kuv kuj txawj thiab os. Ua dog dig thiab os. Hais txog tej nyuag npe dab ko mas nej tsis noj kuv lawm, kuv mas kuv txawj txhais rov qab los lus Hmoob heev lawm. Kuv txawj heev. Kuv ua txog twg mas kuv paub txhais tig los rov qab los lus Hmoob tas huv. Ho kuv sim tag lawm os, tsis muaj ib tug noj kuv li os, tib co ruam xwb os. Tseg na, nej cov ua neeb koj tseg na, ntxias tau npua noj, ua dog ua dig xwb. Nim no kuv ho los mus xyaum ntseeg cov Vajtswv no, kuv los raws lawv no, tib co noj taub hau ib yam nkaus thiab. Ntuj niam lawv, tiam neej tshiab no cas yuav txawv luaj li os. Tiam neej tshiab no ces yuav sib ntxias noj lawm xwb. Leej twg ntse ces tus uas ntxias tau noj ces nws hais tias yog nws ntse ntag. Yus ntxias tau noj ces yus thiaj yog neeg ntse, yog li yus tsis ntxias ces ub yus yog neeg ruam. Tab yus ho ntshai saum muaj ntuj hauv muaj av, yus ho ntshai tuag, yus ho ntshai txaj muag. Yus tsis ntxias ces yus cia pluag no. Cov txawj ntxias noj ntxias haus ko mas cia li ntse cia li muaj ub muaj no no ces cia qhuas tias yog nws ntse no. Nej sim xav thiab puas ncaj ncees lawm? Los hais lus Nyab Laj lawm nej cov ua neeb ko na. Tsis yog mus txog tom Nyab Laj mas hais lus Nyab Laj lawm, los ua neeb mas hais lus Nyab Laj mus lawm. Hais tej npe dab ko hais lus Nyab Laj mus lawm. Dab mas txhob hu li nej hu hu ua ntej lawm, koj mas no lawm. Tus dab mas yog mas lawm. Mas Zoos no lawm, mas dab zaj lawm, mas haus no mas dab tsov lawm, koj mas awm ceg no mas dab pem ntuj no lawm. Nej pauv lawm, nej pauv los ua neeb nej hais li mus lawm. Nej los hais li kuv thiaj ntshai nej lawm. Ho yog zoo li mas ub yus tsis txog twg lawm os lawv nyuam. Nej tuag tas nej cov me nyuam tsis ua, nej muab qab hau os, txaj muag, tso pov tseg os. Kuv nyob plaub tsib lub teb chaws los lawm, kuv paub zoo heev os. Ho cov ntseeg Vajtswv na, cov ua neeb mas tso tseg no ntxim lwm zaus, kuv mam rov qab piav dua ib qho. Tso tseg li xwb, kuv ho piav txuas me rau cov ntseeg Vajtswv na. Nej cov ntseeg Vajtswv na, tsis muaj qab hau a, tsum cia li tau lawm os, ntseeg li ko los xwb os. Cov ntseeg tau 33 xyoo nkaus rau xyoo no lawm mas rau xyoo 2020 no mas qhia rau nej paub na. Tsis xav leg lawm, noj mov tsis xav thov Tswv lawm, ua tshoob twb tsis thov Tswv lawm. Yeem huab ntseeg Tswv mas yeem huab tsis sib hais, yeem huab tsis sib qhuab sib qhia. Kav chawb koj yuav ua cas ua ywj koj siab, kuv yuav ua cas ua ywj kuv siab. Kuv yuav 10 tus niam yau los kav liam kuv, koj yuav 10 tus niam yau los kav liam koj. Tij tsis hais kwv mas kwv tsis hais tij, tij pom kwv ua mas kwv, tij ua xwb thiab ntag, kwv pom tij ua mas kwv ua xwb thiab ntag. Ua tag phab tag pheev, phem tag pab tag pheev, tsis muaj ib tug txiv ncauj txiv lus yuav hais tau tus uas nim no txiv Yexus Hmoob es sij niaj hnub los qhia Hmoob tus Yexus ko no los tus Yexus ko yeej cob phem ces yeej phem li xwb na. Tseg lawm. Txoj kev twg kuj tseg lawm, cov kev cai qub thiab kev cai tshiab ko mas tseg lawm, tseg los hnub no los peb mus ntseeg Haum Civ Mees no na. Tsis ntseeg Haum Civ Mees no, nej yuav mag txim os. Tsis yog dag os, kuv paub lawm os. Kuv paub me me tom ntej no nej yuav mag txim os. Tsis yog dag na, nej ntsia na, nws tsis yog sai sai na. Thaum twg tsis nrov qhov twg mas tseg na, yog ib nyuag nrov qhov twg mas nej yuav mag lauj. Lawv yuav muab nej sam lauj. Noob qes lub tus pauv daj yuav rov qab tuag tu noob lauj. Nej yuav kho siab lauj. Hnub twg nej txom nyem mas nej yuav paub lauj. Yog nej tsis hais lus Hmoob lawm mas nej tsis dim lauj. Cov ua neeb los tseem hais lus Suav xwb ces dim ces dim dhia rov qab mus rau pem Suav, Suav muab sam kom ua nws ua txiv nees sam ua npua sam kiag tsis muaj noob lawm lauj. Fiv yeem los tsis txawj fiv os, fiv yeem los hais lus Suav xwb, ho ua neeb los hais lus Suav xwb, tseg kiag lauj. Ob txoj kev ko mas tseg kiag lauj. Txhob piav piav lawm. Ntseeg Tswv los tsum cia li tau lawm. Ho ntseeg kev cai dab qhuas los tsum cia li tau lawm. Tseg kiag, tso tseg los mus hnub no los mus ntseeg ua nyem no Haum Civ Mees lawv, Haum Civ Mees lawv coj li cas ua li cas, ua lawv dab lawv qhuas mus lauj. Mas peb thiaj yog lawv me tub me nyuam tiag, peb thiaj yog neeg mloog lus na lawv nyuam na. Piav los xaus no xwb, cem muaj ntsis tub qaug nej lawm. Yog lwm zaus ho rov qab tham dua ib qho. Ces nyob zoo lawm. Muab saib saib kom tag tag, raug chim mas chim rau kuv na, ho raug tsis chim no los txhob chim thiab. Muab xav ib ob xyoos tsim nyog chim rau kuv mas mam li ntxub kuv mas ntxub tag txog hnub kuv tuag na. Ho yog muab xav xav ho, muab xav xav li ib ob xyoos no ua, ua niag tsov tom no, nws hais li ntawd muaj thiab li, muaj tseeb thiab tiag li no mas tseg na, cia li rov qab los na. Los peb mus ntseeg nim no tus, peb tus Yexus ua cov nyiaj peb siv siv niaj hnub no peb siv na. Nej paub lawm kam, tus ua cov nyiaj peb siv nim no niaj hnub no peb mus yuav kiab yuav khoom noj khoom haus, yuav nyiaj mus yuav nqaij npua lauj, yuav kiab yuav khw, yuav dej qab zib lauj, khaum npeev lauj, pem tej kiab tej khw tej npeev ko na. Tus ua nyiaj rau peb siv ko lawm, peb los mus ntseeg tus ntawd mus dab hnub no na. Kuv mus ua Nyab Laj lawm, kuv tsis ua Hmoob li. Hmoob mas Hmoob xyob txhiaj them, Hmoob vwm tas lawm, kuv muab mloog tas lawm, mloog cov YouTube tas mas Hmoob mas vwm txhua leej txhua tus lawm, ces no ces kuv vwm kiag mus phab rau Nyab Laj ntawd lauj, kuv tsis vwm rau Hmoob lauj. Hmoob mas kuv qhia nej lauj, tseem xav xav tham me ntsis ntxiv, kuv tham me me qhov Hmoob lub neej lauj. Hmoob mas koj mus pauv tsis tau zog los kuj tsis tuaj pab yus lauj, Hmoob na. Hmoob lub siab lim hiam phem npaum ntawd lauj, mas yuav yuav pauv zog xwb lauj. Mas tsis tham, yog Nyab Laj lawv koj mus pauv zog lawv kuj yeej tuaj pab yus lauj. Mas tsis tham lauj, kuv mus sim txhua tas lawm, ces kuv mus raws Nyab Laj xwb. Ces nej ua li cas kuj ua na, tab kuv ntshai tsam hnub twg nej tu siab xwb. Xaus li no xwb, nyob zoo lawm. Nyiam mloog los mloog, tsis nyiam mloog los kuj tseg thiab, tab nej yeej muab mloog ib lwm kom thoob tso na, mloog ib lwm kom thoob, raug chim mas nej mam chim rau kuv na. Mloog thoob plaws mas rov raws chim, pw li ib ob lub hlis xav mas mam li rov qab los chim mas chim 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 rau kuv tag txog hnub kuv tuag tsaj taw hlo mas nej mam siab nqig na. Ces nyob zoo lawm.